Илалтын үдэр ямаршье холо байгааб даа, унтарһан түдэйгээ яларһан согтол. Хизааргүй ута харгын тооһо дабажа, энэ үдэр дүтэлүүлээбди шадалаараа. Илалтын үдэр. Хотымнай ажаһуугшад энэ ямар дуунай хэһэгүүд бэ гэжэ тухайлжа байгаа ёһотой. Тиимэ, энэмнай мэдээжэ «Илалтын үдэр» гэжэ дуун. Танай һанахада, майн 9-эй һайндэртэй юун холбоотойб? Манай мэдэхэ, минии мэдэхэдэ гээд, но, урайн гашуудал дайн үнгэрөө байна даа, тиихэдэ энэ үдэрөө мартаагүй яахаб. Ерэл бэдэ буряад зон, но, бүхы манай арад зон үнгэргэжэ байна юм даа, тиигээд. Тиигээд һаал һайн үнгэрхэ сажан, тиигээд манай багадаа һайн һаал участвовать принимать һургуулиин сагтаа һайн. Тиигээд мүнөө хажуугадаа гоё баярладагбди, тиигээд. Героизм, патриотизм иимэ юумэтэй холбоотой байна. Илалта. Агуу Илалтын үдэрөөр. Ну, ехэ Илалтын үдэр гээшэ. Манай арад зон ехэл хүндэтэй, ехэл хуу барандаа суглараад, энэ ехэ гэгшэ дай, ехэ муухай дайе хуу диилээ ха юм даа. Майн 9 гээшэмнай манай арад зондо ехэ сэдьхэлдэ һанагдаха юм гээшэ ааб даа, дата, үдэр. Бүхы манай гүрэнэй айл бүхэндэ өөрын эсэгэ ороноо хамгаалһан агуу ехэ Илалтада тэмсэжэ, энэ муухай фашизм дайсадые даража гараһан байна гээшэ ааб даа. Танай гэр бүлэдэтнай хэн агуу ехэ дайнда хабаадааб? Минии эхэ эсэгын талаар хадаа олон зон бии, эхэ хүсээн зонууд даа, мамын талаар, эхэ эсэгын талаар олон бии лэ. Мүнөө һанахада, өөрынгөө таабайгаа һанадагби, Хандаков Содном Будаевич байһан, тиигээд Наханцыков Доржо Цыреторович. Мамынгаа талаараа таабаймни дайнда Халхин голдо тэрэ далайда үгы. Аха. А хэн гэжэ нэрэтэй байһан? Радна гэжэ нэрэтэй байһан, Жигжитова Радна, аха. Багша байгаад ошоһон. Раднаев Ухин. Манай бүхы сэдьхэлэймнай һанал юун бэ гэхэдэ, мүнөөнэйнгөө залуушуулда ото энээхэн үдэрые мартуулангүй, ото һануулжа, ямар ехэ үнэтэй сэнтэйгээр илалта хэгдэһэн хэрэг гээшэб гэжэ бүхы байһан зоноо энэ ерэжэ байһан май 9-эй Илалтын һайндэрөөр амаршалаад лэ, булта амгалан байдалтай сэнхир хүхэ тэнгэри доро жаргажа, һалбаржа ажаһуухамнай болтогой гэжэ һананаб даа.